Enw I yw Sheina. Rydw i'n 12 oed. Dwi o Porthmadog. Helo, fy enw yw Callum. Rydw i'n dod o Penrhyndeudraeth ac rydw i'n mynd i ysgol Ifionnydd. Dwi'n hoff iawn i mynd i'r gym oherwydd mae fy ffrindiau I yn cadw ffitrwydd iddo'n gilydd. Rydw i'n hoffi dod i'r gym oherwydd mae'n amser i gweld ffrindiau ac i cadw'n ffit.